dengan Dia. Purna sonan doa dung tu Yesus Allah, dung Yesus maringan Dia. Shalom. Di bagas lasni roha sude perhalado HKBP Tomang Barat majakon hamu saluhutna ruasni tuhata naro tupar mingguan sandarion. Sebelum tamulai perminggota parjulu mahita martangiang nahohom. Amin. Huriani tuhata namar pungudo hita sadarion mamuji dohot pasangap tuhatai di permingguan minggu palimaho dung trinitatis tuhata debata situlusada ibanado nasai mangaramoti hita ganup tiki pinuji ma debata situlusadai nasai manotong para dehot akan narikot di panguluata si ganup ari. Topik ni mingguta sadarion maneguhun hita asa sude hita makarikoton gumuruhon pangatusion sai tangihon ma hamu ale akka anaha pangajaran ni sada ama jalarikoti hamu ma gumuruhon pangatusion pinuji ma debata situlusadai ala ibana do napuna panuturion dohot hatoktongon ibana do napuna pangutusion dohot hagogoon. Atong tabahibul marohata memuji dohot pasangapon tuhata maredde mahita sian buku ede nomor 112 ayat sada dohot ayat 4. Haleluya, terpujilah amat Tuhan debata dibandingkan basana sai tong pikir mahita be pasangap debata tai dibain asih rohana sangat hagogoon hatoguon habis tarang tiga matanya diginjam. Haleluya, lam kandama biar bila debata yang holongi rohata imama das di tahun pasangap debata totom marhite parangeta puji toluhali kaulahi manggandahon tu ibana asangapon. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tondi porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Biar mida Jehovah do permulaan ni hapistaran maruli hamaloon ni roha na sumurung no sude akka na mula hossa hodo barita nai rodi saleleng ni leleng na haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata asima roham midahami
Aidang terbahen hami mabahen manang aha, mulusoho dongan nami. Dibaheni, sailehon madihami rohana banua gijang, asa tahu hami manibangi dohot mangulahon lomoni roham. Say dongani mahami, asa mian hami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam. Marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 250 alu ayat sada. Tujuh arongolu napasabama sayu gogo lagu surga pai masahata sabat pasidino Pangingon hamu mapatik ni debata dihita di minggu sadarion. Ima na tersurat di Pesalmen 110 sada ayat 10. Biar mida Jahova do parmulaan ni habisuhon. Maruli habis taran na sumurung do sude aka na mangula hosa. Hot do barita nai rodi saleleng-ileng na. Songonima sahat na. Atong ra mangidugugu mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hombar tupatikni. Amen. Marede mahita sa buku ede nomor 162 ayat sada rodi 2. Masai balga dok dosaku naso adon pitanoon nakau haporusaku. Topoti manusatan na godangi itu adopan di debata martanghiyang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napunguro hami di jolom martanghiyak tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asiniroham na godangi do. Nunga humasuhi hami muse perminggu di gereja hobar tu tatanan nai baru na ginuaran na new normal life. Songodido nang dohot mangula-ulaon ganup ari alai disaluhut nai ikon say jamot do hami aladang tung harus alpudo pe sorry mago binain ni COVID-10 siaon sian hasiang anon ikon uduk do hami tu protokol kesehatan ikon marbisuk hami tu madalani hanguluan nami di Portibion. Ale Tuhan, hodo na puna panuturio dohot
hatok tongon, hodo na puna pangatusion dohot hagogon, o dihon mahami marhite pangatusion na siyan ho. Ale Tuhan debata, sayho mana mandongani hami, lehon mapangatusion dohot hagogon di hami. Ale Tuhan debata, saya si maroham mida sandok bangso nami, hodo hapurusan nami, nahu haposi hami. Laho pauluhon hami sian ragam ni baru kilon na masa. Dung hubulus hami ragam ni hamaolon alani COVID 10 sia. Tung hirim situtu dorohan nami nuaeng asa paluomu bangso nami tu partikian na dumenggan. Asalam tu perekonomian parrohaon nang parangen nami. Jalarade gumuruhon pangatusion na hinalomohon ni roham. Ale Tuhan debata, sayho mana mandongani hami, lehon mapangatusion dohot hagogon di hami. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo na patupahon hasesani dosa di hami halak na dangolon, marhite anak kaholongan ni roham, say asima roham di hami, akan na mangarsakot dosa nami, say sahapi ma tubagasan rohanami, hasesaan ni dosa nami i. Agrom dosa dan muangi pinamar dosa masai dengan domuangi pasonang rohani. Sai dohotau paluama padau majei dihabisai patok tongma mapor seaoni. Tatangihon ma baga-baga ni debata, taringot tu hasesani dosatta. Songonod do hatani Tuhan Jahuba, nunga pola hupasisi akka pangalausim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Say mulak mahotuahu, ay ahudo si paduaho, hasangapon ma di debata na di Gijang. Amen. Marede mahita sa buku ede nomor 30 ayat 2. Ganup arima ajari haminadi haoto oni dope asalam porseyahami hosambino hangoluan nami lam lumele lapasohot turohamarohanami hombar tuhatam mapangalahon nami. Hata ni debata turbuk epistal di minggu palimaho dung Trinitatis sadarion tarsurat di poda 4 ayat sada saat rodisia. Sai tangihon ma hamu ale akka anaha pangajaran na sada ama jalarikoti hamu ma gumuruhon pangatusion. Ay poda na denggan do na hulehon tu hamu, unang tung tadikon hamu batiku. Ay ahupe si minik ni damang doau hasudungan jala anak sasada ni dainang. Jadi dipodai ibana au, jala didok do mandok au, say para teatehon ma akka hataki, jala rodoti akka tonakku, asa mangoluho. Say ahi habistaran ahi matutu pangatusion unang tung halupahon jala unang tudali akka hatani pamangakku. Unang tung tadikon akai asa diramotiho, say haholongi ma akai
asa dijaga nasidaho. Permulaan ni hapistaran odo tuhori hapistaran ni jala tuhorhon sadok na ni omom tumorhon pangatusion. Sai parmahaol mai asa dipatimbul ho marmulia doho bahenonna molo marpasigat tungatusiho. Lehonon na do tu ulum bulang-bulang hasoloan tupal na jagar situtu basa-basa honon na do tuho ima sahatna martua ma akan natumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Marede hita se buku ede nomor 437 ayat 1 rodi 2. Yesus maringan dia numasona ngawang kundali rohaki dung Yesus maringan dia dung Yesus maringan dia dung Yesus maringan dia dung nasonang doa dung Yesus Allah, dung Yesus maringan dia. Kau naliluhian dapat sambuloki, dung Yesus maringan dia. Nungasai dosa di banyu dan naik, dung Yesus maringan dia, dung Yesus maringan dia, dung Yesus maringan dia. Dung nasonang doa, dung Yesus Allah, dung Yesus maringan dia. Kahatidak ko mahaporsyaw tay songon na hinatidak ko nidong atas sa haporsyaw di sandok portibion mandok mahita Au porsia di debata Jehova ido ama perguguna sohatudosan na tumapalangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehova Nasardai iman na tibuon ni si Maria na gabi-gabian siyanton di Prabadia andorang rasobuan. Ido tuhata na tumao na bernit di panguman ni silatus na mate terpaja do ibana di hukim silang na tua tu bonor toru ditanom na mulak mangulu di hari patuluon na manaik tu surgo lauhunu tu siamu debata Jehova amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pamamulak sogot tu tanoon mangumi halak mangulu dohot na mate. Au porsia di tondi parbadia jaladong sadaudia nabadia huria hatopani akal Kristen akan nabadia dohot diasani dosa dohot diatai namandok mulak mangulu sogot daging halak naumate dohot dianguluan na sora sudah. Amen. Marede mahita sia buku ede nomor 826 ayat 1. Martangi yang mahita.
Dameni debatana sumurung siasa luhuk naroha, imana mangaramoti akati-ati dohok pikiran munabe, di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Huriana hinaholongan itu hata Yesus Kristus, hatani debata, na mamakuling hita di minggu sadarion, minggu palimahon, Doktrinitatis. Dienet sian Evangelium Lukas biduonom ayat 30 saha rodio 42. Lukas onom ayat 30 saha 42. Hujaha madihita takasma tapai hutihut. Jala dihatahod donang upamaot tunasida. Tuk tertugu nama pitung ma dongan na nama pitung di dalan. Idarap tergodung manasida duasa. Idada sumuruk seseas yang guruna. Naksud denggad doganup muludosong guruna. Ahama pola pabereng-berengommu silba-silba na di mata nedongammu. Ia nasatiang na di matami dang diat toyho. Tung dohonomu matudongami. Uah hupat majolo silba-silba na di matami anggia. Hape nasatiang na di matami dang didaho. Ho pangasi, jumolo maupat tiangi siam matami. Dukpei asa pikiromu manang beha pangupakmu di silba-silba na di matani dongammu. Ima sahakna. Huriana hinaulongan itu hatta Yesus Kristus. Di bahed do temani mingguta sadarion, rikoti ma gumuruho pangatusion. Mulutaida sepintas hira nasu berhubungan do turpuk nataja hasinakin doho pangatusion manak parbinotoan. Ala turpuk tai sasitong nama naringoti taringo tu nama koreksi diri, taringo tu na mengevaluasi diri. Alanin naroha, buido dapot tatong, persiajarat taringot tu pangatusion, marhiti-hiti turpuk taon, ala sasitong na diajari ditogihot Tuhan Yesus tu hita marhiti-hiti turpuk taon, asaulo hita toktong mengembangkan diri, olo hita toktong marsiajar, asa meningkat kita di saluhuk parngulota. Dido akan nabisuk, adong nin na piga-piga, kecerdasan manang habisuhon, hapistaran, naikon parnapunahonota, jaleko luluata. Na parjulu, iman na ginuaran na IQ, ya, intelligence quotient, kecerdasan intelektual, hamaloon ni pikiran. Ia na ginuaran na IQ, manang intelligence quotient, ima kemampuan menalar, kemampuan untuk berpikir, kemampuan untuk memecahkan masalah doh ragamnya kanasing. Jadi komalodo hita menelaah mangatusi sada-sada persoalan, mangatusi sada namasa, mangatusi sada parbinotoan, asabuhi hita berkembang. Ima kecerdasan na perjulu naik ko parna punahonota jala luluatta. Na paduahon ima EQ atau emotional quotient. Kecerdasan emosional. Ternyata halak na cerdas dan cukup holat cerdas secara intelektual. Dan holat cerdas menalar, holat cerdas menelaah masalah doh mengalui solusina. Alai dipartikan waeng rikodo parna punahonot tanang kecerdasan emosional. Ima kecerdasan lau mengelola aka emosi-emosi na muncul di diri tahun. Mulai didok emosional kosen nang holan mengontrol kemarahan. Alai kodoh donang mengontrol kesenangan, mengontrol ekel, mengontrol
sude nasa emosita di tonga-tonga ni nguluta. Ala godang do halak pistar do ibana, bisuk do ibana, alai ala, dang malo ibana, mengatur, menguasai emosina, gabe ulu ibana bermasalah di tonga-tonga ni ngulu. Hamaloon na patuluhon digwari SQ, manang spiritual quotient, kecerdasan spiritual. Mulai didok kecerdasan spiritual, otot tu berhubungan mau dohot haporseaon. Jadi mulununga cerdas kita secara intelektual, cerdas dohot mengelola emosi, dungi ikut cerdas matong nang dohot haporseaota. Cerdas secara iman. Tentu dapat tahun, imam marhitena memelihara hubungan yang akrab dengan Tuhan, mencoba meminta, memohon hikmat dari Tuhan untuk semakin mengerti pikiran dan jalan-jalan Tuhan. Jadi komalodo hita mangatusi ahado na pinangidon ni Tuhan taisak kita, ahado na pinangidon ni Tuhani ikonulahonota. Baru pe marguna matong na dua kecerdasan akin, intelektual ta, sonen ang emosional ta. Jadi dang marguna malo hita di pikiran, malo hita dok mengelola emosi, alai dang marhapor seaon, sia-sia doi. Dungin na parpudion, angko na ginwaran na kecerdasan na paupaton, na ginwaran na AQ, yaitu action quotient, kecerdasan aksi, kecerdasan mangula. Adong do halak cerdas do ibana dina tulusin akeningani, alai dang malo ibana mangulaho de tongani nguluna. Alani rekod do parsiajaran, buado asa ture tarjalo halak sudin asa ulotai. Adongko misalnya cerdas di mana secara intelektual, cerdas do emosionalna, cerdas do spiritualna, alai holan na hohom, dang malo ibana marsaor, dang malo ibana mangulahon, dang mampu ibana mengaplikasikan studi parbinotoan nai di tonga-tonga nguluna. Alani rekod do hitam mempersiajari bagaimana kita beraksi, bertindak, mangula di tonga-tonga ni ngulutaon. Huriane hinalongan itu hatta muludung adong dihita kecerdasan naupat nak keningani inna roha ipe asabui tarulahita songonan idot ni Tuhan Yesus diturpukta sadarion. Na parjolo dipangido hita asa olo hita mengevaluasi dirita. Halak naso cerdas, dang boinoni mengevaluasi dirina. Alai kecenderungan ni halak naso cerdas, songonan idot ni Tuhan Yesus di bagas turpuk tahun, ima lebih banyak mengevaluasi orang lain. Jadi dia melupakan apa yang kurang di dalam dirinya, kemudian dia berusaha mengoreksi, bahkan berusaha menolong orang lain, padahal dirinya sendiri pun butuh ditolong. Nah, untuk memahami dirinya sendiri, lau mamereng mengevaluasi dirina, tentu ikor-ikor do kecerdasan naupaton. Ido bana tarok nak keningan, halak na ulu marsiajar do, halak na ulu meningkatkan dirina do, na boy mangulahon, na penangido ni Tuhan Yesus diturpukta sadarion. Godang do kecenderungan di hita jolma, memang songona ni Tuhan Yesus diturpukon, lebih banyak memberi perhatian kepada orang lain, apalagi mamereng hahuranganna. Idoban na ditegur Tuhan Yesus, dipisang do hita saluhuna, dido ibana, ayahama pola pabereng-berengom musilbak-silbak, di matane dongammu. Hape nasati yang di matami dang dia toyho. Jumulo ma upat tiangi siam matami. Dukpei asa pikiranmu nang manang beha pangupakmu di silbak-silbak na di matane dongammu. Halak na olo mengevaluasi diri, halak na olo mamereng hahurangan na jala berusaha meningkatkan dirina asa gabe dumenggan sasitong na
Idonan hinalomon itu atta. Jala halak na olo mengevaluasi diri dan mau lebih banyak dia meningkatkan diri adalah ciri-ciri dari orang yang rendah hati. Jadi holan halak na martoruk ni rohado na mampu mengevaluasi diri dohot meningkatkan diri sendiri. Muludang olo dope ibana mengevaluasi dirina, merasa ibana lebih hebat dari orang lain, merasa ibana tumibu sakalat nasing, maul doi berkembang, maul doi meningkatkan diri. Ala saya dibereng ibana halak na asingi humurang, jala dirajumi dirina lobi sanakan asing. Ciri-ciri ni halak na so cerdas doi, ciri-ciri ni halak na cerdas, ima molo di dalam kerendahan hati, mau mengakui kekurangan, berusaha mengurangi kelemahan-kelemahannya, dan berusaha meningkatkan kelebihan-kelebihannya. Alani saulat nari, gumudang mahita mengevaluasi diri sendiri daripada orang lain. Mulu gumudang dohita mamereng hahurangan asing, jala hurak kita mengevaluasi mamereng hahurangatta, totu gabe halak na munafik mahita. Mulu di hata batak na keningan di dok pangasi. Di dalam bahasa Indonesia diterjemahkan munafik. Sasitong na asal katana di dalam bahasa Yunani adalah hipokrites. Hypocrite kalau bahasa Inggrisnya. Munafik. Ahado naginoran na munafik. Hipokrites, sasitong na on terminologi ni bahasa Yunani, maknana sasitong na pemain drama. Jadi di zaman Yunani kuno, adong do semacam teater. Jadi pelaku manang pemain teateron, olo do ibana sada halak memerankan beberapa peran. Jadi dung ditampil hon ibana sada peran, dungi lau margati musa peranna, marikati me ibana tupu dini panggung, dungi dipakai mamusa topeng nasing. Dan dia kemudian melakonkan lakon yang lain, menjadi orang lain. Jadi mulai do hipokrites sasitongna adalah orang yang memerankan yang bukan dirinya. Jala ketika dia memerankan peran yang bukan dirinya itu, dia memakai topeng. Dangi ibana na sasitongna. Dangi ibana na aslina. Itu artinya hipokrites. Molo di terminologi makna hipokrites diterjemah kalak Vietnam ninna, ima orang yang mulutnya lurus, tapi hatinya bengkok. Ruar dosa nibana hatana sitong, ruar dibana sian nibana hatana menyemangati, ruar dosa pamanganna hatana ture, alai di parulaonna dang dos. Di hatahod do hatana denggan, alai diulahon narwa. Di hatahod do hatana menyemangati, alai ulaonna mematahkan semangat. Di hatahod do hatana memuji, alai pangalahona merendahkan atau menghina orang lain. Iman naginoranna hipokrites. Jala molo dihala Indian, ninna hata hipokrites diterjemahon nasida menjadi bermuka dua atau berkepala dua. Artinya adong dua kepribadian yang ditampilhon. Sonari ibana tadaun sahirana burju hape sasetongna ditikin asing idaun ibana jahat. Hamunak kamanginang saulat nari asaboi hita sesuai rohat taon dohop babbahenatta rekod do hita toktong marsiajar. Lahom meningkatkan diri sendiri. Tarlumobi mana di bagian naopak nakin halak naolo meningkatkan kemampuan intelektualna. Kemampuan emosionalna, kemampuan spiritualna, doh kemampuan bertindak atau beraksi.
Terlumubi di partiket tanuaeng akamangenang godang do halak na terjebak di aka berita-berita na sositong. Godang do halak terjebak dohok di aka pabahenan na sositong. Alaniaha ala songosina keningani dang mampu ibana menalar situasi. Godang ibana mamangan aka informasi na so tikos kebenaran. Berita hoax misalnya. Jadi dang dilatih ibana dirina intelektualna untuk memahami berita yang benar. Sadok apalagi mulunga berita na hebat-hebat, itu cenderung percaya dan langsung menyebar. Dungidak kolani, aka berita na menyebari na sositongi dipengaruhi matong nang emosionalna. Ulo may ibana palubihu muruk nga misalnya. Manang palubihu las di rohana. Palubihu aka tanggapan-tanggapanna. HP daktikos berite. Aladang mampu mana menalar, menyaring informasi, basahak maitung nang tu emosional. Las berpengaruh duinak tuha porsionna. Dohot tu tindakanna. Amolunung nga salah informasi na satu hita, totu salah manang aka tindakata. Alani korikot do hita saulat nari mengembangkan diri godang mersiajar. Itu nak keningat di dok nak diturpu epistel tai di podo pa sada satu siai. Ditogi hotuhat tadu hita asa menjadi orang yang terus belajar. Di dok nak keningat dia limai sai eahi hapistaran eahi matutu pangatusion. Carilah hikmat, carilah pengertian. Jadi jangan melewatkan hari-hari hidupmu tanpa mencari ilmu pengetahuan, mencari pengertian. Sesudidu hita kamanginang bui mersiajar. Bui du hita mersiajar sian jolma. Bui du hita mersiajar sian alam. Bui du hita mersiajar sian aka kejadian-kejadian. Sudidu bui persijarata. Malah hiaro biniki haru naotoi pe bui du persiajaran. Adong do bui hita nabu ita persiajari sian naoto. Paling tidak dakta tiru haotonna. Alanido saulat nari, sudidu bui par guru honoton. Kita bisa belajar dari semua orang, dari semua hal, dari semua situasi. Dungi didok musai permulaan ni hapistaran, oddo di ayat pitu. Tuhori hapistarani, jala tuhor hosadok nani omom, tumuhor pangatusion. Daripada dipahami so pangomoammu untuk hal yang tidak berguna hanya untuk bersenang-senang, alai daktabba dang diimprove dirim tumagom matuhori hapistaran ininna. Tutumuloy dok na manuhori hapistaran termasuk goi aka pendidikan na formal. Jala halak batak idu sita-sita na tumagod do godang habis sepenga laho mendidik meningkatkan pendidikan yang nakonna daripada merhappy-happy, daripada berfoya-foya. Boidoi pangatusion ni godak kita misalnya manuhor buku. Godang mata pakai misalnya kuota ni hempota, laho mangaluli persiajara di internet daripada laho ma browsing akan aso perlu, apalagi berita hoax. Disudi haldui. Jadi mulok pangomoammu, pakai ma pangomoammi, laho mangaluli habistaran, habisuhon, parbinotoan. Boido tok tapakke hepektai misalnya laho mangaluli kawawasan nasing. Mula lao hita tapak kehepektai misalnya, laho merdalani tuluat nasing di luar ni luat ta, unang holan marsonak-sonang botietong, alai ditikilawi hita tuluat nasing, budu tok persejarata godang hal disi. Budu persejarata cara nasida hidup, cara nasida marsaor, cara nasida mengelola keluarga, cara nasida memperlakukan alam, doh akaragam nasing. Jala di tingkat koni maka mampuata laho mana ada dirita. Oh mulhu badik konot tu diriku tertinggal do biau HP. Mulhu badik konot tu diriku berarti adong do pendabui tingkat tonokku sedirikon. Mulu songoni do pangatus yota, songoni carata hidup, totu
dang sudah beti kita laho mamereng-mereng hahurangan na kanasing. Saulat nariak kamanginang untuk bisa mengevaluasi diri, untuk bisa mengoreksi diri, dibutuhkan kerendahan hati. Molo amata Rick Warren di buku nai di Dok Ibana, banyak orang yang salah mengerti yang disebut dengan kerendahan hati. Ala godang halak mengatusi kerendahan hati itu adalah merendahkan diri, merendahkan kemampuan, merendahkan pengaruh doa akan asing. Sasitongna di Dok Ibana dangi yang kerendahan hati. Alai kerendahan hati maksudnya adalah lebih sedikitlah berpikir tentang orang lain, banyaklah berpikir tentang dirimu. Lebih sedikit mengevaluasi orang lain, lebih banyaklah mengevaluasi dirimu. Alai, otik mahita melayani dirita, jala gumurang mahita melayani halak nasing. Gumurang mahita memikirin arikot di nasing, daripada memikirin arumikot di hita. Idu anggo kerendahan hati. Mulunung ngarosongoni hita di bagasa torok ngiroha, jala tok-tok kita meningkatkan kemampuan taimar hita naulu hita marsiajar medisudi. Dungi dau mahita sian ngolu na mangasi sinak keningani. Dau mahita sian hidup na hipokrites yang berdrama na sota tampilhon keasliatan de tonga-tonga ngulut tai, tetapi lebih banyak menampilkan karakter lain, menampilkan karakter yang bukan karakter diri kita sendiri. Ido na pinatupan ni Tuhan Yesus di tonga-tonga ngulut tak kamanginang. Ujuro ibana tu portibion, dangolo ibana holat di hata, dang holo ibana holat di jaji. Alai di seahon ibana du dirina, di leon ibana dirina lama nubusita. Lausido nang napinangido na siya kita, asa gumodang mahita, mangula, marpikir laho meningkatkan dirita, meningkatkan diri orang lain, daripada mengalului hahurangan na. Itu hatai pe, dang dijujur-jujur dosa tai, dang dijujur-jujur hahurangat tai. Hape sosadian yan halubiata haburjota, dibanding haja-hato dosata. Alai dangi di pabereng-berek Tuhan Yesus, hina argat taido di ida. Kita adalah orang yang sangat berharga di mata Tuhan. Dan itulah sebabnya dia mau memberikan dirinya untuk mengangkat harkat kita. Daripada merendahkan orang lain, daripada menghakimi orang lain, gumurang mahita mengangkat nasida, menyemangati nasida, mengalian nadu menggatu nasida. Alai toktong mahita mengevaluasi dirita, meningkatkan kemampuatta, parabinotoatta, duho sudi na bui pakyota, lahuma balas ni halak na las ni rohani halak na asing martangi yang mahita. Muliate ma di hualiamang ala di paingoto hami marhite minggu sadarion asa gumodang mahami manadda diri sianna mangida hahurangan na kanasing. Gumodang mahami mamisang diri nami sianna mamisang halak nasing. Totudang muraya liamang. Alani riko do hami marsiajar ganopari lau patu pahoni di tonga ningulu. Songon na pinangido ni hatam asa tok-tok kami mangiahi habisuhon, mangiahi prabinotoan. Mamakke nasa pangomuan nami lau mengalului prabinotoan ni. Ajari mahami asa bisu di tonga-tonga ningulu nami si ganopari. Asa hupake hami masadok perngulun namion berusaha untuk meningkatkan diri kami. Pahebak ko perbinotoan, pahebak ko pengalaman, pahebak kon kemampuan intelektual, emosional, spiritual, songoni nang dohot kemampuan nami lau bertindak, mangula di tonga-tonga ningulu. Mulunung nga bisuk kami di saluhut nai, gabiak kasilas ni rohani dongan na maulahonon nami. Gabiak ka na mangurupi jala mengembangkan halak nasing nama siulahonon nami. Dadape mangisahi, menghakimi, doho akaban na parwarwahon. Sa ileo may pangatusyon na songoni di sadok ruas ni huriam. Asa lamagudang haporsyaon nami, gabe huria namatang, huria natang, huria na betul-betul siap bersaksi
mabua barita nauli hami tutonga-tongani portibion. Ailas ni roha do aliamang barita naulimi. Ulau nami mabua las ni roha do tusadok portibion. Termasuk donang tuak kadongan nami na humurang. Iko si bua las ni roha hami tutonga-tongani asida. Songoni matar lumubi di masa namaol na hubulus sami nuaengon. Sudi mahami parade diri. Laho mabelas ni rohani akan asing. Daripada holanna mangarehei hami, holanna manolsoli todongan nami. Gumodang mahami Tuhan manolsoli diri. Alai tuak kadongan nami akalas ni roha doho takkan apa hebakon nasida mahu patu pahami. Ditongani bagas piamak songoni mahami asa huoropami Tuhan na saling mengkritisi, na saling merendahkan dohot lemahkan. Ada di tengah-tengah keluarga pehami, ati pedang bui do pesude. Bui hami merpung di bagas jorom, di tengah keluarga, sude mahami saling mendukung, saling memotivasi, saling mengembangkan, mendukung kepada hal yang lebih baik. Mulai atema di haliamang, alangwa di leho kodirim, lau pahebakok kami, panguluhok kami, lau mengangkat harkat, martabat. Hami nang ikom matehian, alai di panguluho, asa gaberap dohoto di hasonangani. Atong mulai atema diho di saluhuk na yaliamang, ajari mahami toktong marparangen adenggan hobartu na penangidom. Di bagasa Yesus Kristus, jalo matang yang nami. Amin. Maredde mahita siya bukwedde nomor 272, ayat sada dohok 2, laus tapasahak ma peliata. Sian sude paruniana arga sadahu potong hutiop toko Yesus Tuhanku ho katana arga nyamangat si sude na ato takut Tuhan mutu tiop hatana say pangasahon mabaga-bagana nang hopista say dapotong Tuhanmu nyasa orang say buantusi tu pamodanya paunduk rohamu asa tiur sasude bogasmi takut Tuhan mutu tiop hatana say pangasahon mabaga-bagana Tadok mamauliate tutuhatai nang mga lehor ragam ni pangatusiyod doho parbinotoad dihita. Tuk so tartugu sahalat na mapitung do tutudongan na mapitung di dalan ay rap targudung do na sidena duay. Alani ikurradi akan apuna parbinotoani doho napuna pangatusioni manugudongan na asatong denggap pardalanat di portibion jala di halomohot Tuhani. Hupuji hami maho ale Tuhan nami, narade mangalehon pangutusion, dohot parbinotoan di hami. Di bagasa pos ni rohatu debatat tasileo pangatusioni, setoktong mahita rade gumuruho pangatusion, anggia tarpareso hita diritabe di akahahurangata, dungi tarpareso hita ma akahahurangan edongata. Jumulo mataupat tiangi siya matata, dukpei asata pikiri manang beha mangupak silbat-silbat na di mata ni dongan. Dilihot Tuhani mapangatusioni dihita lau mamulus tatanan dingulu ne baru new normal life na tadalani di Obason. Saut malomoni roham lam nata dingo
Tang Yakob ma peleata. Ali di batama namin di Banua Gijang hodo hararoan ni saluhut silelon na denggan dohok na saulibasa na mauliutus. Upasa tami masya na nilehommi tuhami pelean nami tuho. Say jalo may gabiwap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa hubar hasya kami peleanon. Pati bulhok karajaw mo dito nga tonga ni Huriam dohok di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silelom tuhami. Asalam kira-kira hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehon noniro di pamatatu Mosa dohot tugoki Rodi saluhut artaku Hubasaha Aliaman namin na di Banua Gijang, saya pinarbadia magwarmo, saya Roma harajom, saya sauk malomone roham di Banua Tongau songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hangul lua siapari, sesa madosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di paso-paso jada di ramoti tu hadde batama ho. Di sodakot tu hadde batama bohina tu ho jala asi marohana midaho. Di dopakot tu hadde batama bohina tu ho. Jala di pasaur homma damena tu toddim. Amen. Amin. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluna. Salam. Horas.